So dyma penbwrdd Mr Mathias, ac ych chi'n gallu gweld mae pob peth gyda fi. Os fi'n clico ar y bwtwm dechrau hyn fan hyn, chi yn gallu gweld mae pob peth gyda fi fan hyn. Ond mae ambell un ohonoch chi yn cwyno bod meddalwedd yn absennol o fan hyn. Rhai o'r meddalwedd yn cynnwys yr snipping tool, ac hefyd Google Chrome, ac hefyd wedi sylwi heddi bod Microsoft Publisher wedi diflannu hefyd. So, dyma'r datrysiad. Beth mae eich chi'n neud ydy mynd lan i My Work. So chi'n rhoi clic dwbl ar My Work i agor y ffolder. Wedyn, beth mae angen i chi gwneud ydy mynd lawr os chi'n edrych ar fan hyn, chi'n mynd lawr i Shared Documents. Share Documents. Rhoi clic dwbl ar Share Documents. Ac ar y top fan hyn, dwi wedi enwi core programs. Rheswm pan fi wedi gwneud hynny yw wneud siŵr bod e ar y top, ar y brig fan hyn. Ac dwi'n rhoi clic dwbl i agor e. A dyma ni. Mae'r meddalwedd falle sydd wedi diflannu i gyd y fan hyn. Nawr, mae Google Chrome gyda chi. A cofiwch, defnyddio Google Chrome bob tro chi'n defnyddio Google Classrooms, achos mae Classrooms yn gweithio'n well gyda Google Chrome. Ac hefyd, fi wedi rhoi y snipping tool mewn. Ac hefyd, mae gyda ni pethau fel Microsoft Publisher fan hyn. So, jyst i ddangos chi bod yn gweithio, clic dwbl, gwasgu Open, mae Google Chrome yn agor. Snipping tool, clic dwbl, Open, ac hefyd mae'r snipping tool yn agor. Ac yr un ola, Publisher, clic dwbl, ac hefyd mae Publisher yn agor. Nawr, cofiwch, jyst yn yr ysgol mae angen chi wneud hyn. Os ydych chi gatre, jyst logiwch mewn i'ch cyfrif hwb chi a gallwch chi lawrlwytho pethau fel Publisher i'ch cyfrifiadur chi am ddim. So fi'n gobeithio mae hwnna yn help, ac os mae unrhyw nesaf chi yn cwyno bod nhw ddim yn gallu mynd ar Google Chrome, gallwch chi esbonio nhw beth i'w wneud. A gallwch chi dweud nhw i tanysgrifio, subscribe i'r sianel, so maen nhw'n gallu cael y tips greit i gyd. So, hwyl am nawr.